Hallelujah. Kajjitōk bwe en tōl kōj. Eṃṃan Jetōb in ilo jibboñōn rainin. Jej jab kōṇaan ṃōk, jej kōṇaan kōtḷọk bwe Jetōb en tōl kōj. Bwe eḷaññe jen roñjake naan eo, jab pojak. Jab pojak ñan roñjake. jerbal eo an. Koṃwin nōbar e kōn jerbal ko, kōn jerbal ko an. Rekajoor bōtata. Koṃwin nōbar e ekkar ñan utiej im eṃṃantata. Koṃwin nōbar e kōn ainikien jined. Koṃwin nōbar e kōn harp im lyre. Koṃwin nōbar e kōn timbrel im reep. Koṃwin nōbar e kōn kein kōjañjañ ewōr toon im pipe. Koṃwin nōbar e kōn cymbal ko eḷap ainikier. Koṃwin nōbar e kōn cymbal ko eṃṃan ainikier. Men otemjej ewōr aer menono, ren nōbar Jeova. Koṃwin nōbar Jeova. Amen. Men otemjej ewōr aer menono, ren nōbar Jeova. Hallelujah. Hallelujah. Kōtḷọk bwe jen tōl ilo jibboñ in. Jenaaj itok ijin. Leḷọk iọkwe eo im kōmāāṇāṇ im kōjeraaṃṃan eo ilo. Āinwōt iṃōk in bōjrak ilo an nōbar Anij. Āinwōt iṃōk in bōjrak. Ak kwōjeḷā ta, ikōṇaan bwe en ḷap jikin naan eo. Amen. Lukkuun kōṇaan bwe en nōbar ḷọk wōt ak ikōṇaan bwe naan eo en ḷak itok, en aetok jikin naan eo. Hallelujah. Oh, hallelujah. Ij jab kōṇaan bōjrak, lukkuun kōṇaan wōnṃaanḷọk im nōbar Anij. Nōbar ḷọk Jisōs. Āinwōt ta bwe ikōṇaan bwe en ḷap jikin naan eo, ikōṇaan kajjitōk ippān rūkaki in jemed, Lijin, bwe en itok im wōnṃaanḷọk im kōjeraaṃṃan men in joortak kein ad. Kab uḷọk eo kwaar jiṃor. Hallelujah. Oi, juja. Jemān, elōñ koṃṃool kōn Jisōs Nejūṃ. Baibōḷ ej jiroñ kōn, juon wōt eak iuṃwin lañ. Letok bwe armej ren mour. Ej etan Jisōs. Rainin kōm maroñ watōk kōm ri jeraaṃṃan. Kōm maroñ watōk kōm ri mour. Kōmij jab jeraaṃṃan kōn ke elōñ ṃwil. Ak kōmij jeraaṃṃan kōn Jisōs. Kōn ej eṃṃan eo, eṃṃan eo kōn Jisōs itok. Im kaalikkar eo ke ñe ej jabwe innām eban kōn. Ñe ej jabwe innām ejjeḷọk men in waḷọk. Wūnin aṃ watōk kōm ri jeraaṃṃan, watōk kōm ri jeraaṃṃan Jisōs. Kōn kwe. Naan ko rej jiroñ, aṃ rej jiroñ kōm ke kwe wōt. Etan in wōt etan Jisōs, im men otemjej rej bukwelōlō ñan e. Koṃṃool bwe kwōmaroñ itok ñan kōm, jokwe ilo kōm, ṃakūtkūt ilo kōm, kōnono ilo kōm. Kwaḷọk men in bwilōñ ko aṃ ilo kōm. Rainin kōmij ba kōm ri jeraaṃṃan. Ejjab kōn ṃani, ejjab kōn ṃwil. Ak kōn kwe Jisōs. Koṃṃool. Naan ej jabwe. Hallelujah. Kaṃṃoolol. Men in leḷọk ko aṃ rej jabwe. Keidi ñan mej eo ioon debwāāl. Ear juon men eaorōk ñan kōm rainin. Im aṃ diwōjtok jān ijo ñan mour in bōtaab ejjeḷọk uwaak. Ejjeḷọk men ear waḷọk. Ak kōmij itok ñan eok Jisōs. Kōmij lo aenōṃṃan. Kōmij lo jabōn. Kōmij lo eṃṃan eo aṃ. Ej imerkok men otemjej me in aikuj. Eḷapḷọk jān men otemjej Irooj, kōmij jab jar kōn aikuj kein ad. Bwe en eḷọk ioon debwāāl eo. Ak kōmij itok im kaṃṃoolol eok. Ba koṃṃool kōn ājmour. Koṃṃool kōn men in jeraaṃṃan. Koṃṃool kōn jabdewōt wāween eo aṃ karōk ñan kōm. O Jemem ilañ, reitok būruōm, reitok mejaṃ im kallimjek kōm. Kōpeḷḷọk lọjilñim im kallimjek im roñjake alin nōbar kein ad. Letok peiṃ im atmọọr kōm āinwōt juon lọlọọ eo kūtūmtok eo. ṃōñā kein otemjej. Im itok im tōmak bwe Anij ej juon Anij in men in bōlen. Ña ij jar kake aikuj rein an armej rein aṃ. Ña ij jar kōn ājmour in mour er. Jema kwaar mej ioon debwāāl. Kwaar jilkintok nejiṃ bwe en mej ioon debwāāl. Ejjab jañin en mej ioon debwāāl. Armej kōn kōm bōk men mour. Ñe kwaar letok Jisōs, eḷap kwaar letok men in aikuj kein aṃ. Juon wōt Jisōs, nejiṃ eaorōk. Ak ilo bwe kōm erom ri jeraaṃṃan. Ilo kwōban letok ṃani ñan account. Ilo kwōban letok mour ñan ānbwin. Ilo kwōban letok in jeraaṃṃan kōm aikuji. Kwaar letok Jisōs. Kwaar letok Jisōs. Men in jeraaṃṃan otemjej ilo laḷ in. Kwōj ba bwe Anjū bar lañ im laḷ im kobban. Āne im ro otemjej rej jokwe ilowaan. Jema kōmij ri jijet. Kōmij ba ilo etan Jisōs ṃani itok ñan account. Kōmij ba ilo etan Jisōs ājmour itok ñan ānbwin. Koṃṃool kōn men in jeraaṃṃan ko aṃ. Aolep men kein. Jema ña ij tōmak, ña ij jar bwe eklejia kein aṃ rej tōmak renaaj erom men in bwilōñ ñan aelōñ kein aṃ. Hallelujah. Ta eo ij ba eban kotak. Ña ipojak bwe in kōjeraaṃṃan koṃ. Ipojak bwe in lewōj men in aikuj ko ami. Ipojak bwe in kwaḷọk ña ilo ami ṃakūtkūt. Ak ukōt būruōmi im letok ñan eō, Irooj ej ba, likūt eō ilo mour ṇe aṃ. Likūt eō ilo ḷōmṇak ṇe aṃ. Likūt eō ilo būruōṃ. Ḷōmṇak kake eō raan im boñ bwe in erom juon men in kōjeraaṃṃan ñan eok ilo ioḷap in iaḷ ko aṃ. Jema koṃṃool. Jema koṃṃool. Ilo etan Jisōs, Jema koṃṃool. Koṃṃool kōn naan kein. Jipiok kiiō. Amen. Oh, hallelujah. Leḷọk kabuñ Jisōs. Kaṃṃoolol Anij ilo jibboñōn in. Barāinwōt kaṃṃoolol rūkaki ro ad aḷap. Barāinwōt rūkaki kōn aṃ maroñ kile ilo jibboñōn in. Ekwe, inaaj itōn bōjrak ijin im ban baik ḷọk naan bwe ikōṇaan bwe āinwōt aō ba, ikōṇaan bwe en ḷap jikin naan. Ak inaaj ṃokta kile rūkaki bwe en Amen, amen. Ekwe, ekwe, jibboñ ñan aolep. Jete eṃṃan an mour? Amen. Amen. Anij eṃṃan. Iien otemjej. En eṃṃan aolep raan. Amen. Joñan ke enana tok, ak en eṃṃan. Enana tok lañ, ak eṃṃan otemjej. Ekwe, jen ar kwaḷọk ad kaṃṃoolol Anij kōn director in ad juon. Itok im bōktok juon naan eṃṃan jān Anij ilo jibboñōn in, aelōñ in Tokjān, ri-rūkaki eo ṃōttan, Lynn Tokson. Erro ito jān Iowa, Cedar Rapids. Itok im kōnono ñan Huntsville, New Beginning Church. Ej ba eḷap ad utiej. Amen. Amen. Joḷọk iien ko aer im bōktok juon naan jān Anij ilo būrueir. Eḷap ad kaṃṃoolol Anij kōn ad maroñ eọroñ kūr in. Rūkaki, ṃōttan rūkaki raṇ me relukkuun ettā mour kein aer im elukkuun jeḷā būruon. Jeḷā ke iien eo ke ibar jeḷā kajjien. Juon aō ba epaake. Iar kweilọk ḷọk, iar ba, ijjab kweilọk. Iar ba ñan tikōn eo, ijjab kweilọk. Ak ijaje ke ij jillọk kake. Ālikin jet iien ba, o, ña ij kweilọk. Ij bōk tikōn bwe ij kweilọk. Jejjo raan. Iar ba ij kweilọk. Kwōj itok ke? Ij ba ilju, ilju. Kaṃṃoolol Irooj. Kwōjeḷā, rake aō itōn ilo ṃwe, epotak kōn aō ebwebu kake eok, ij jar kwōn itōn kweilọk. Ekwe, eñin rūkaki eo ad. Ej ba kaṃṃoolol, bōlen ñe kar jab kweilọk ijaje. Ak kōn jar eo an, ikōṇaan kweilọk, bar eddek ṃaanḷọk. Pād ilo kūr kein ankilaan Anij. Im aō kaṃṃoolol e im kautiej e an maroñ likūt eō ilo jar ko an. Bwe in jab etal jān kweilọk kein ad ilo doon kein ad. Ekwe, jemaroñ ke leḷọk kabbokbok ñan Ekwe bar juon alen, iọkwe. Iọkwe. Anij eṃṃan. Iien otemjej. Hallelujah. Ij leḷọk ñan, ṃokta jān aō leḷọk ñan karijer. Ñan kaṃṃoolol Anij kōn pepe im karōk ko an eḷap aer eṃṃan. Elukkuun, ñe ej itok bwe jen kwaḷọk an Anij eṃṃan ke, elukkuun ejjab ad kōmeḷeḷeiki joñan an ḷap an Anij eṃṃan. Im ikōṇaan kaṃṃoolol e kōn kūr in eṃṃan. Ekar kōṃṃan bwe kōmro en maroñ in itok ñan ijin, kōnono būruon ri pālle in jemed, eḷap. Eñin pād ilo būruon bwe en itok ñan ro Ri-tōl in jān kiaaj Aisak. Im ikōṇaan kaṃṃoolol e kōn an eṃṃan iṃaan kāālōt im an kūr. Ṃokta jān an wōnṃaanḷọk ñan leḷọk ñan karijer eo, ikōṇaan lewōj kile im kaṃṃoolol aolep ri-tōl in, kōrā in ri-tōl in, board in, ri-tōl in, Aisak. Ñe ij loe ej ba, Aisak eo ej rūttoḷọk kōn ta ko. Ij lo an jerbal im lale pijek im ḷapḷ im ba ñan e ba, kwōjeraaṃṃan ba Aisak eo ej rūttoḷọk kōn ta ko. Bwe in eḷap ba tok ñan e ak kaṃṃoolol Irooj. Ak koṃṃool kōn aṃ kar tok bōktok kōṃro ñan ijin. Kaṃṃoolol music. Jej lewōj ḷọk music. Bōktok aiboojoj eo an Anij. Tikōn rein, kōrā in tikōn rein. Aolep, kōmwōj. Kōmwōj ḷak reiṃaantak, kōmwōj lukkuun wūl ioon deọ. Ekwe lewōj aō naan in kaṃṃoolol koṃ. Ekwe, inaaj wōnṃaanḷọk tok jar. Jemem Anij, koṃṃool. Koṃṃool kōnke eḷap aṃ eṃṃan. Koṃṃool kōn Nejiṃ Jisōs Kraist. Koṃṃool kōn Jetōb Kwōjarjar. Koṃṃool kōn mālōtlōt. Koṃṃool kōn jeḷāḷọkjeṇ. Koṃṃool kōn kūto in kwōj letok bwe kōmwōj en uklik im waḷọk. Kaṃṃoolol eok kōn aolep pepe im karōk ko aṃ. Ṃokta jān aṃro wōnṃaanḷọk wōt, ñan aṃro bōk kuṇaaṃro, kōṇaan ajewōj iien in bwe kwōn kōjeraaṃṃan. Kōṃṃan bwe kōmro en kwaḷọk iuṃwin tōl im kampioon. Jab iuṃwin kōṇaan ko am. Bwe kōmro kar itok im kwaḷọk kōn āt eo etaṃ im kajoor im aikuj. Kajjitōk kōn tōl eo aṃ. Bwe ilo amro naaj kōnono, kōmro kōnono iuṃwin maroñ eo kwaar letok ñan kōmro kwaar. Kōjeraaṃṃan aolep lọjilñin būruō. Kōṃṃan bwe naan in diwōjḷọk iuṃwin tōl im kampioon. Ilo etan Nejiṃ Jisōs, koṃ. Amen. Ekwe, ij leḷọk ñan karijer eo im lale ta eo ej pād ilo būruon bwe en wōnṃaanḷọk. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Anij eṃṃan. Iien otemjej. Iien otemjej. Anij eṃṃan. Anij eṃṃan. Iien otemjej. Iien otemjej. Anij eṃṃan. Jen leḷọk bwijin kabbokbok. Ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk im ba jejjo naan ilo jibboñ in rainin. Aolep iien me kōmro ej itok bwe ri-tōl in en bōk kuṇaan, ewōr juon aō ba, kwaḷọk an Anij eṃṃan ñan kōmro. Ijeḷā ke ba in elukkuun aorōk ilo ad kōmmejaje an Anij elukkuun eṃṃan. Ikōṇaan kaṃṃoolol Anij ṃoktata kōn iọkwe in an ñan kōm. Kaṃṃoolol e kōn ke ejjab likjab jān kōmro. Ikōṇaan kaṃṃoolol ri-tōl ro reḷḷap, jemed im jined me rej jab ijin. Ak ikōṇaan bwe kile er āinwōt jet ro me jej pād iuṃwin kapit ko aer. Jej lukkuun jeraaṃṃan. Ikōṇaan kile Reverend rein, Reverend Cynthia, rein Reverend Cynthia, jet ro me āinwōt an rikaki in ba, elukkuun epaake kōmro. Kōmro lukkuun jeraaṃṃan. Kōn ke kōmro ar jab lukkuun jeḷā kajjier, jab epaake er. Ak ālikin aṃ pād ilo aṃ itoitak ilo elōñ jikin ko kōmeañ ar pād ie, kōmeañ lukkuun epaake doon. Āinwōt lukkuun, rej lukkuun pād ie. Ippemro lukkuun epaake. Ikōṇaan kaṃṃoolol board eo. Aerro, kaṃṃoolol rūkaki rein. Rūkaki in āinwōt juon eo me ekar bōktok kōpeḷḷọk iien in ej juon iien eo me jaar lukkuun kōjeraaṃṃan. Jete raar lukkuun eñjake an Jetōb Kwōjarjar lotok er. Amen. Amen ke? Amen. Ñe baj ña eo iar lukkuun eñjake. Iar lukkuun eñjake an Anij bōkḷọk Jetōb Kwōjarjar. Jelukkuun jeraaṃṃan kōn tōl eo an rūkaki. Kōṇaan kaṃṃoolol tikōn, kōrā in tikōn. Music, jeḷā ke eḷap ijo kuṇaer ñan aer itok bwe ren ajekwōjtok Jetōb Kwōjarjar. Elukkuun ḷap ijo kuṇaer. Ñe ejjab music, innām Jetōb Kwōjarjar ejjab maroñ in lotok kōj. Ak kōn an music rein lukkuun ajekwōjtok Jetōb Kwōjarjar, jej lukkuun eñjake an Jetōb Kwōjarjar lukkuun epaake. Ikōṇaan kile ṃanit eo, ro rien kile er, ñe elōñ irooj, lerooj, lowaan wiin, ikōṇaan bar kile er kautiej. Ak ej jibboñ in rainin ij itok wiin kwaḷọk an Anij lukkuun eṃṃan ñan koṃro, ilo aṃro kōṃṃane jerbal in an Anij. Jerbal in ke eḷap an eṃṃan. Eḷap an kōpeḷpeḷ. Elōñ iien jej jañ. Ak kōnke Anij in aer ke elukkuun eṃṃan. Kaṃṃoolol Anij kōnke emaroñ in kōjeraaṃṃan baaṃle in. Inaaj lukkuun kōnono aetok āinwōt an rej limi bar aṃro in. Ejjeḷọk minit. Anij ear kōjeraaṃṃan koṃro kōn jimjuon nejimro ajri. Emān leddik im jilu ḷaddik. Kōn mejeje eo aō in kōnke ajri rein rej jet ro me rej mour im jerbal ñan Anij. Ejjeḷọk eṇ ej pād tulik. Jet ke raar dik im rūttoḷọk in aṃro katakin er. Jet ro raar bōtōktōk. Rūtto im lōñtak, lōñtak. Rej maroñ in jutak lijimro ilo jerbal in. Elōñ nejimro ej rūkaki. Nejimro rej tikōn. Im leddik ro nejimro rej tata rej jet ro me rej jutak likin jier, youth rein ilo jet. Rej tōl youth ro ilo aiwak. Im eḷap aṃro lukkuun jeraaṃṃan kōn ajri rein nejimro. Kōnke jet ro me rej lukkuun jutak lijimro ilo aṃro kōṃṃane jerbal in an Anij. Juon aō naan in kile ej jenolọk ñan eklejia eo koṃro ej itok jāne. Jeḷā ke ñe en kar jab er, innām koṃro ban kar pād ijin. Kaṃṃoolol Anij kōn karōk im plan kein an relukkuun eṃṃan. Koṃro maroñ in jutak ijin. Ej kab juon kōttan ilo mour in ilo aṃro jerbal. Kaṃṃoolol rūkaki rein kōnke remaroñ in kūrtok koṃro bwe koṃro en bōktok naan eo an jibboñ in. Ijin ej jikier ro. Ikōṇaan kaṃṃoolol Anij kōnke koṃro maroñ in bōk ijo kuṇaamro ilo jibboñ in. Im ṃokta jān aō kwaḷọk an Anij eṃṃan, bar juon alen ikōṇaan bwe koṃro en al kōn al eo ikōṇaan jerbal ñan e. Ikōṇaan joḷọk aō bōd ippān rūkaki in. Kōnke ikar jab ba koṃro naaj al. Ak kōnke naan eo ej ba, men otemjej ewōr aer menono ren nōbar. Koṃro jab baj kōṇaan pād wōt. Ak ikōṇaan bwe koṃro en al kōn al in ikōṇaan jerbal ñan e. Eñin jerbal eo in, jerbal ñan Anij, juon jerbal eo eṃṃan. Hallelujah. Koṃṃool Anij. kōṃṃane utiej, koṃij kōṃṃane ñan Anij. Im elukkuun eṃṃool kōrā ro kōn utiej. Ekwe inaaj wōnṃaanḷọk tok kwaḷọk juon eṃṃan an Anij ñan eō. Elōñ im lōñ eṃṃan ko an Anij ñan ña. Barāinwōt rikaki in. Koṃro lukkuun, kar lukkuun ioon, elōñ men ko relukkuun ḷap ñan mour in. Ij jab jeḷā elōñ ke raar āinwōt mour kein aṃro. Juon iien ke koṃro ar pād ilo outer island ilo Ṃaḷoeḷap, koṃro ar pād ilo baaṃle in ejjab juon baaṃle eo me ebuñbuñ. Ejjab juon baaṃle eo me ejeraaṃṃan. Ke koṃro ar pād ilo Ṃaḷoeḷap, koṃro ar pād ilo eklejia eo juon, ej Ambuḷe, koṃro ar tikōn. Ke koṃro ej pād ippān rikaki, elōñ rikaki ro koṃro ar jerbal ippāer. Emaroñ, ñe ejjab ḷalem rikaki, joñan kein koṃro ar tikōn ñan er. Elukkuun ḷap jerbal ko koṃro kijoñ kōṃṃani ñan rikaki rein ilo aer kar itok im pād ilo jokimij pād. Kwōjeḷā ña, jinō im jema raar lukkuun dike eō kōn kabuñ. Elōñ iien ḷōḷḷap eo jema ej kōnnaan ñan ña im ba eban ṃōṃan bwe eṃōj an ḷeeṇ ippaṃ lukkuun ebbōr ṃōñā ilo ḷaddik ko. Ak iar ba ñan e im ba juon wōt men iban pokake eok. Elōñ men ña inaaj lukkuun kōṃṃani ñe kwōnaaj ba juon men. Ak juon wōt men iban bar pokake eok. Bwe in maroñ in oktak jān kabuñ eo iar pād. Kōnke kwōjeḷā ta, ña iar lukkuun lo an Anij lukkuun kajoor. Ña iar lukkuun lo an Anij lukkuun pād ippaṃro. Āinwōt aō ba elōñ iien koṃro ej ioon men ko reppen. Ke koṃro ar pād ilo ijo im kōṃṃan jar, ke kōmij ṃōj an kōṃṃan jar ilo jọteen eo. Ekar itok eṃṃaan eo nejin irooj eo im ba ñan rikaki in im ba, ta kaṇe kwōj ba ñan armej rein ke kwō kar jab jikuuḷ in Baibōḷ? Kwōj aikuj riabwe er. Im ekar ba ñan rikaki in, āinwōt koṃro tikōn wōt, ear ba ñe kwō jab eṃṃakūt jān ijin, ña inaaj kōṃṃan aolepen eṃṃaan in ijin bwe ren etal ṃan eok. Ke koṃro ar pād wōt, ekar ba ñan ajri rein nejimro im ba, ren etal ñan aetọ, ewōr juon aetọ kōm kijoñ pād ie. Ak koṃro ar pād ilo bukwōn in aer. Ekar ba ren ilọk im pād ie. Bwe ḷōmṇak an ej ba ñe renaaj itok raan eo, ren jab lo ta eo renaaj kōṃṃane. Ke koṃro ar pād wōt raan eo, ekar ejjeḷọk eṃṃaan ear itok. Kōn kajoor in etan Jisōs. Eḷap an et in aorōk im eḷap an kajoor. Bwe in maroñ, kōṃro en maroñ lukkuun pen wōt ilo jerbal in eḷaptata ilo Jetōb in eṃṃan. Kōnke jej lukkuun eñjake an Jetōb lukkuun tōl kōj. Meñe elōñ men in kaamijak ko raar kaamijak koṃro, ak koṃro ar jab ebbeer. Meñe jino im jema raar lukkuun dike eō, ak iar jab roñjake er. Kōnke iar lo kajoor in et in etan Jisōs. Juon iien ke kōm ar pād wōt ilo aetọ eo, iar ilọk bwe in bōkḷọk kijen ri-jikuuḷ rein nejū. Iar wōk ñan aetọ, jān aetọ eo ñan āne eo me ri-jikuuḷ rein rej jikuuḷ. Et in etan Jisōs ke elukkuun kajoor. Ke iar ilọk, iar wōr juon couple ekar itok ippa tok. Kōmjel ar okḷọk. Bwe kōmjel en bōkḷọk men ko kijen ri jikuuḷ bwe rej pirte. Im ke kōmjel ar pād wōt, eto aṃ ej rọọl bwe kōmjel ej kattak an pād. Ak rikaki in ej pād ilo aetọ eo, im ledik eo nejūṃ. Hallelujah. Jet rej ṃōṇōṇō kōn juon bwebwenato eḷap an eṃṃan. Amen. Jekar pād lowaan nin ekkeḷọk jidik. Jekar eñin etan Jisōs. Eṃṃan ṃōj jaar eñin laṃōj bwe revival en pād ilo mour kein. Bar juon, koṃṃool kōn jikiṃwin ijo Anij ej kapit eok ie im kōmeral eok kōn kajoor im aiboojoj eo. Kwōmaroñ in letok bwe in bōk kuṇaō im bōk jeraaṃṃan. Koṃ aolep barāinwōt. Ke ij deḷọñ im jej al kōn al in, revival, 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 revival. Eñin ijo ikar kajjitōk ippān Irooj bwe en letok ta eo enaaj ba kōj ilo jibboñ in. Im kōmij lukkuun jeraaṃṃan kōnke kōmij pād iuṃwin juon umbrella eo me eḷap an iọkwe Anij im mour ñan Anij iuṃwin kapit in an Reverend Cynthia Isaac. Iban bar bōk eḷap iien. Ak inaaj kōṇaan bwe jen kōpeḷḷọk Baibōḷ ko ad ñan Ṃaak 16. 14 ñan 18. Juon. Ñe ewōr aṃ Baibōḷ ekwe, elōñ ñan Baibōḷ men mejaṃ. Im pojak kōjro kōnono, ñe ewōr bar Baibōḷ ṇe juon bar pojak in kōpeḷḷọk bwe kōjro bar kōnono. Ilo Ṃaak 16. 14 ñan 18. Ilo 16 ṇe an taitōḷ ṇe ej ba an Jisōs jerkakpeje. Im ilo ruwatimjuon ṇe taitōḷ ṇe ej ba an Jisōs waḷọk ñan Meri Magadalene. Im ilo 12 taitōḷ ṇe ej ba an Jisōs waḷọk ñan ro rūkaḷoran. Im jenaaj kōnono ilo 14 ej ba an Jisōs waḷọk ñan 11 ri kaḷoran. Jejeḷā ke ijin ālikin an Jisōs jerkakpeje. Jejeḷā ke Jisōs raar deñōte, raar kapilọki, raar wekare, raar kapelpele bōran kōn kalōklōk, raar keñtaane, raar dilaiki, raar totoiki. Im raar wekare kate. Ke raar kwaḷọk ñan lōb eo, raar siili kapene bwe en jab naaj jerkakpeje. Āinwōt an kar ba ke enaaj jerkakpeje ilo raan eo kein kajilu. Ijeḷā ke aolepen mālij ilo aer riiti naan kein ilo Baibōḷ. Im āinwōt bar juon eo me āinwōt kōj kōmij bar ri katak, bar katak. Ak ña ij ṃōṇōṇō kōnke ewōr ijo kuṇaō ñan aō maroñ in share naan in an Anij. Āinwōt ke iar kalliṃur ke Anij enaaj jerbal ñan eok. Toon wōt aō mour. Kōnke kwaar kōjparok eō jān lọjien jinō ke iar inoon. Ekwe, jeañ im riiti. 14 ñan 16. Ro ewōr aer Baibōḷ ṇe juon, Baibōḷ ṇe ṃokta, Baibōḷ ṇe elōñ. Jen riiti, riiti kiiō. Jisōs ear waḷọk ñan ro ri kaḷooran 11 ke rej bōñā. Ear kauwe er kōn aer pere im ṃakoko im tōmak ro eṃōj aer lo ke emour. Ear ba ñan er, koṃwin ilọk ñan aolepen laḷ im kwaḷọk gospel ñan armej otemjej. Jabdewōt ej tōmak im peptaij naaj lọmọọren. Im jabdewōt eo ejjab tōmak naaj liaakḷọk. Naaj leḷọk ñan ro rej tōmak kakōḷḷe in kajoor kein. Renaaj kajutak ro tiṃoṇ ro ilo eta. Renaaj kōnono kajin ko rekāāl. Eḷaññe renaaj jebjeb jelbān ko im idaak baijin rejāmin jorrāān. Renaaj lead peiṃ ioon ro rej nañinmej im renaaj mour. Jen leḷọk wōt kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Āinwōt aō ba ke ilo ad eṃṃantok, jekar al kōn an ṇe. Revival, revival, revival. Epepen in ke an Jetōb Kwōjarjar. Ebar ejjeḷọk epepen tokālik. Epepen eo in Jisōs ekar pād im ḷak jako. Eba, ekwe, kōmij en jab inepata bwe ña ij etal ñan ippān Jemām, jilkintok juon ri jinōk. Etan in Jetōb Kwōjarjar. Ej ṃool ke revival ej wōtlọk an Jetōb Kwōjarjar. Ekwe leḷọk wōt kabbokbok ñan Jetōb Kwōjarjar. Jejeraaṃṃan. Eklejia in ilo bukwōn in ejeraaṃṃan. Kōnke jej itok bwe jen bar kakememej doon. Ij jab katak lik koṃ bwe koṃ jeḷā. Ak jej kakememej doon kōn jeḷā in me epād ippād. Kwōjeraaṃṃan bwe kakōḷḷe eo an Anij ej pād ilo kwe. Jejeraaṃṃan bwe kajoor eo an Anij ej pād ilo kwe. Amen. Ebajjeet ke kajoor in an Anij epād ilo ña kab ilo kwe? Ekwe uwaak kōnke kwaar pokake in tōmak Jisōs ilo wāween itok eo aṃ. Bwe kōn an Anij eo eḷap, ear letok juon nejin ear keotak bwe jabdewōt ej lōke en jab jako, ak en mour indeeo. Eṃōj ad pād lowaan ṃwiin, jej pād kōn tōmak, āinwōt ad ba jaar katak kōn tōmak. Im rainin āinwōt aō ba rainin ej an Jetōb Kwōjarjar. Jejeraaṃṃan bwe kōnke eñin Jisōs ej jako i laḷ in, ak ej jijet tu anbwijmaroñ in Anij. Im jej bōk kalliṃur in me ear ba, ij ilọk im jilkintok juon ami ri jinōk. Amen. Leḷọk wōt kabbokbok ñan Jisōs. Ilo wāween an lale Jisōs, Anij ear jilkintok juon enjeḷ. Eṃōḷañḷọk im kōnono ñan Meri im ba, kwōnaaj keotak juon nejiṃ im kwōnaaj ṇa etan Jisōs. Ebajjeet? Kōnke ej bōktok an laḷ jerọwiwi. Wōnḷọk armej ro. Kōnke armej ro raar pād iuṃwin pinikkoon. Armej ro raar bōdañ. Ro jibwid im jiṃṃaad raar jab pokake, rekar ettoḷọk jān iṃaan mejān Anij. Im kōnke Anij eo Anij jouj, ekar letok Nejin. Nejin Jisōs Kraist. Ke Jisōs ear ḷotak, ekabwilōñlōñ an kar ḷotak. Aolepen meḷeḷe. Ḷotak ilo jikin ṃōñā an kūr juon jikin eṃṃan. Rūttoḷọk. Ke ej 10 raan iiō, ekar pojak ñan kōṃṃane jerbal in an. Eñin me kōjeañ ej kōṃṃane. Kōjeañ ej tōmak, kōjeañ ej tiljek. Ṃokta jān an wōnṃaanḷọk ñan kōṃṃane jerbal in an, ekar kōṃṃane juon waanjoñak eo me kōjwōj kein kōṃṃane rainin im jejeraaṃṃan. Ekar etal bwe en peptaij. Ikōṇaan bwe jen pokake naan ṇe ilo 17. Eḷaññe ewōr aṃ Baibōḷ, ilo Mak, ilo Baibōḷ ṇe juon, eroñ ej riiti. Mak 16, 14 ñan 18. Ilo ukok ṇe ṃokta. Jeroñ ej riiti. Tokālik ej weaaktok ñan 11 ke rej jibadek im ṃōñā. Im ej kauweik er kōn aer jab tōmak im bōn būrueir bwe raar jab tōmak. Ro raar lo ālikin an jerkakpeje. Im ej ba ñan er, koṃwin ilọk ñan aolepen laḷ im kwaḷọk gospel ñan armej otemjej. Eo ej tōmak im peptaij enaaj mour. Eo ej jab tōmak enaaj liaakḷọk. Im kakōḷḷe kein renaaj ippān ro rej tōmak. Ilo eta renaaj kajutakḷọk tiṃoṇ ro im renaaj kōnono kōn lo ko rekāāl. Im renaaj bōktok jelpen itko im eḷaññe rej ilimi uno ko, unoon mej, ejjeḷọk nana ippāer, renaaj peier ioon ro ri nañinmej im renaaj mour. Ekwe eñin, ikar jab ba ñan kōrā in ke en kwaḷọk kōn wāween an kar ledik in Jetōb ettoon in pād ippān. Im ij ba āinwōt eṃṃan bwe Anij eḷak bōktok eō, ekwaḷọk ke naan in ke eñin ej ankilaan. Kōjeañ ear ḷōmṇak revival, eñin kōṇaan eo in. Āinwōt an kar Jisōs ba. Kōrā in ej kwaḷọk kōn kemour aṃro kar jerak kōrā in im ekar mour. Ekwe ij riiti ilo 11 ej ba, im kakōḷḷe kein renaaj ippān ro rej tōmak ilo eta, renaaj kajutakḷọk tiṃoṇ ro im renaaj kōnono kōn lo ko rekāāl. Renaaj kotak. Eñin ilo 17. Im kakōḷḷe kein renaaj ippān ro rej tōmak ilo eta, renaaj kajutakḷọk tiṃoṇ ro im renaaj kōnono kōn lo ko rekāāl. Jeḷā ke kabbokbok ñan Jisōs. Ke Jisōs ekar pojak, ke Jon ear peptaiji armej ro, Jisōs ekar wōnṃaanḷọk bwe en peptaij. Juon waanjoñak ñan kōjeañ rainin ilo ad bōk men in letok in me ej pād ippād me jej aikuj iien otemjej. Ej Jetōb Kwōjarjar. Bwe Jisōs en maroñ in kajoor, bwe e ekajoor. Emaroñ kar kōṃṃan men otemjej. Ak ej letok juon waanjoñak bwe jen anōk jenkwan neen, āinwōt an ba koṃwin anōk jenkwan neen. Im step eo jilu ta an kar kōṃṃane, ekar etal im peptaij. Ke eṃōj an peptaij, im waḷọk, im waḷọk allōñtak. Ekar waḷọk Jetōb Kwōjarjar āinwōt mul. Im ekar ba ilo naan kein ad. Erom lale ilo Matu 3 jebta, 13, 14. Matu 3 jebta. Ij kōnono kōn, im jej kakeememej doon kōn Jetōb Kwōjarjar. Kōnke epepen in an Jetōb Kwōjarjar. Im ikōṇaan bwe kōjeañ en bar lukkuun dāpij wōt bwe aolep en jeḷā, aolep rejeḷā, aolep remeḷeḷe kōn Jetōb Kwōjarjar in. Im kōnke ikōṇaan bwe kōj wōj en uniform ippān doon, ibar bōktok kakeememej in. Kōnke iḷak itok, ij roñjake ami al kōn al in. Jetōb Kwōjarjar, revival. Irooj kwōn kōjeraaṃṃan, kwōn lutōk aṃ revival. Eṃōj men eo in ej dāpij kōj. Men eo in enaaj kaanjoñak kōj. Men eo in enaaj kakajoor kōj. Men eo in ej dāpij tōmak in. Ke ñe Kraist Jisōs enaaj jepḷaaktok kōn tōmak in ilo kwe, kōn kajoor in im kakōḷḷe in eṃōj an Anij lewōj, ewōr juon kōjatdikdik ilo kwe. Ke ñe itok, kwōnaaj pād ippān. Amen. Ḷọk itok wōj. Kwō lukkuun jeraaṃṃan. Kwōnaaj pād ippān. Jenaaj pād ippān. Jet rej tōmak renaaj pād ippān. Ekwe, kōjeañ riiti ṃōk 3:13, 14. Ewōr an ukok ṇe juon riit, inaaj riit ilo ukok eo juon. Ak riit ilo ukok ṇe me, ekwe. Matu 3 jebta, 13. Ñan 14. Ukok ṇe ṃokta. Ukok ṇe ekwe, riit kiiō. Jej uwaake ilo iien in kōṃṃane āinwōt aō ba, bwe ilo wāween in jej kajejjet an kilaan Anij. Im juon ear rejetake, ṃōjin wōt an Jisōs peptaij, ear ato jān dān eo, im lañ ear peḷḷọk ñan e, im ear lo Jetōb an Anij ke elaḷtak āinwōt juon buḷō, im jok ioon, im juon ainikien jān lañ ej ba, eñin Nejū jitōnbōro, ebuñbūruō kōn e. Jen lewōj in kabuñ. Hallelujah. Jouj meḷeḷe ke kajoor in ear itok. Im ear jinoin pād ippān Jisōs. Im āinwōt aō ba, Jisōs en kar jab peptaij bwe ejjeḷọk an jerọwiwi. Ak kōnke ej lukkuun kaalikkar juon iaḷ eo me im jerbal eo me eṃool. Im kwe ñe eṃōj aṃ peptaij, jab pere eok. Eh? Eṃōj ke aṃ peptaij, ñe eṃōj aṃ peptaij, jab pere eok bwe kwōban kōṃṃan men otemjej. Kwōmaroñ. Im ikōṇaan bwe kōj jen bar kaketak doon, rōjañ doon kōn kajoor in me ear pād ippān Jisōs. Ke ej jino kōṃṃane jerbal in, Jetōb eañinḷọk ñan ioon toḷ. Im erro etal im tepil ioon doon jet. Tepil ear kakijoñjoñ. Ak ebaj wiin. Ebaj kajoor an Anij epād ioon. Kajoor an Anij epād ippaṃ. Kajoor an Anij epād ioon. Kajoor an Anij epād ioon. Amen. Jej aikuj kabuñ ñan Jisōs. Kōjro naaj bar wōnṃaanḷọk im riit ippān doon ilo Matu 4 jebta 23. Matu 4 jebta 23. Eṃōj aṃ loe? 23. Joḷọk bōd, ejjab 23. Matu 4 jebta. 3 jebta, o, joḷọk bōd. 4 jebta, 18. 4 jebta. Ro rej kōnono ilo 23 jebta. 4 jebta 23 eoon. Eṃōj kōnono jeṇe. Jisōs ear depḷọk aolepen Galili im katak ilo iṃōn Jeriko, im kwaḷọk naan eṃṃan kōn aelōñ in lañ, im kemour armej jān elōñ wāween nañinmej im ṃōṇōṇō ko aer. Jisōs ear deḷọñ aolepen Galili im katak ilo iṃōn Jeriko, im kwaḷọk naan eṃṃan kōn aelōñ in lañ, im kemour armej jān elōñ wāween nañinmej im ṃōṇōṇō ko aer. Juon iien, ke juon kōrā ear pojak ñan an keotak, ekar etal juon tiṃoṇ Jetōb nana. Im ba, etan tiṃoṇ in rej ba, jab rej ba, eoon. Tiṃoṇ eo lukkuun. Im jidik wōt mejān kwōj lo, mejān bwe kōnke aolepen eo. Ke jejjet iien an kōrā keotak, etal im ej ba, nejid ajri ṇe ña ij ṃan eok, ṃan eok, ṃan eok. Emootḷọk iien eo. Bwe ejjab. Ak kiin mejatoto ippān lio enana kiin aolep jota ej jādeḷọñ. Jādeḷọñ lukkuun likio im kaalikkare. Im ba ña eo. Ij kōnono kōn jetōb in, jetōb kwōjarjar in me ej pād ilo kōj me kakajoor kōj. Kalliṃur in me an Jisōs. Jete rej tōmak Jisōs ren ba amen. Ekwe kalliṃur ko an Jisōs. Jisōs ej aō epād lañ. Ak kalliṃur in ej pād kiiō. Ruo raan ej jino oktak mejatoto eo an kōrā eo, ej jino ṃōṇōṇō, ej jino oktak lememe in armej. Ejjab bwe im bar kōṇaan aō jet. Ak ña ij kwaḷọk kōn ṃool eo. Rej ba aikuj jar, im rej ba ñan jet rūkaki im tikōn. Rej ba aikuj jar. Rej ba ren unoke. Ba ren unoke. Rekar pok runo. Im bōkḷọk kuṃri, kuṃri, kuṃri. 5 minit, 5 minit ebar jar. Mejatoto. Bwe kōnke eṃōj an jukjuk tiṃoṇ eo kein ej pojak bōk. A ej ba ilju jekḷaj. Ḷap ṃōttan tok ruo raan, ibōk eok. Kōn kajoor in, ij kōnono kōn kajoor in. Ij kōnono bwe jen ḷapḷọk ad mour im epaake Jetōb Kwōjarjar iien otemjej, aelōñ e Jetōb Kwōjarjar iien otemjej. Ṃaḷḷọk aolep ḷōmṇak ko an mour in, ak bōkje wōt Jetōb Kwōjarjar. Raan eo juon, ebar ba iaikuj jar, rej ba unoke. Ak ekkar ñan Jetōb eo ba, renaaj wūnoke koṃ ṃōk. Ak ilju, bwe kiin ejeṃḷọk rake ba ilju, 12 awa, mājōjō raelep, ij ṃane koṃ ṃan ajri, bōk ajri. Eḷak ṃōttan ḷọk ej eḷak kōḷo eban. Ej nañin kōḷo, ebar jar tok ba, nejū ajri. Bar ita. Kakōḷḷe kein, Jisōs ej ba, im ij kakōḷḷe kein, rej pād ippān ro rej tōmak. Jete ri tōmak ḷọk ṃwiin? Ekwe dāpij wōt tōmak ṇe aṃ. Ikōṇaan bwe tōmak ṇe aṃ, tōmak aō, erroon ippān doon. Mālōtlōt mālōtlōt. 40 awa ej taan laṃōj, kōkkeḷọk, kōkkeḷọk. Eḷak jejjet, jibboñ ṇe bar jar tok ba, 12 awa rainin, ña ij bōk eok. Kōn kajoor in, revival in, jen aloñ ba revival, revival. Jab kwōjarjar, dāpij wōt. Jab kabbooḷoḷe. Kōn ke kakōḷ ñan kajoor an Anij ej lewōj ñan eok. Anij ear kalliṃur, kalliṃur an Anij reban riab. Eḷaññe jenaaj tiljek wōt im ṃool ñan e. Juon aṃ ro Korint ej boñ. Ke ālikin an pād ijo ej roñ. Alleluia. Ettoḷọk ijo, koṃro ej pād ie ri tata ṃae. Ña ilo jekar ṃōk ri ilo. Ekar kajoorḷọk eo, ṃōj ḷọk tōñ iba iọkwe iọkwe ta ḷọk ta. Jibadekḷọk. Ṃool bubui eo ba eo rikaki eo. Eba bwe kōrā eo jilu eṇ ekar keotak wōt ilo raan ko remootḷọk. Ej joñan an eñtaan eṃōk in ba kappok jar, eṃōk ej ba, iaikuj jar. Ikōṇaan jar. Reḷak bar etal im ba ñan ro, rūkaki ro im tikōn ro. Ejjab jook in kwaḷọk bwe ña ij ṃool. Ña ij kōnono kōn ta in eṃool. Im elōñ rej āliklik in kwaḷọk. Elōñ rej jab tōmake. Bwe juon iien juon raan iar ioon juon eṃṃaan ko raar kōnono im ej ba, Jetōb ṇe ekar jeṃḷọk wōt ippān Piter, Paul im ri kaḷoor ro, ejjeḷọk rainin. Eo ettoḷọk, ke ettoḷọk. Kōrā ej ba, kōrā eṇ aikuj jar. Im kōnke ejjab tōmak ilo kajoor in, iar jab bōk jimetak. Iar jibadekḷọk ṃōn jar eo. Bwe in pukot kajoor in me Jisōs ej ba. Ṃokta jān ekar wanlōñḷọk, ekar etal im tok ri kaḷoor ro. Eṃōḷaḷ in kepaaktok im ba, koṃwin bōk Jetōb Kwōjarjar, ba. Ukḷọk men eo ñan kajoor in. Koṃwin bōk Jetōb Kwōjarjar. Jete rej tōmak ke Jetōb Kwōjarjar ej kabuñ Jisōs? Kakōḷḷe eo in. Ke ñe ej jañ jañūr eo, koṃwin ej pād ippān. Ebajjeet kakōḷḷe eo an Anij ej pād ioon. Kajoor eo an Anij ej pād ioon. Im kwōḷak etetal ijoko otemjej ij jekōṇe, kwōn etetal ak kwōn kōjatdikdik. Ij pād wōt raan ṃweo, ij jino deñḷọk ak, kwōjeḷā, aelōñ, kwōjeḷā ñe kowak Jetōb ej. Ejjab kar wōr juon ko kōjak im jok raan ṃōn jar, jen jino dak jar. Jilu iiō, ak ruo iiō. Kab baj wōr wōt iien. Bwe kowak im kwōle, ej men in Jetōb ṇe. Jetōb. Ij jar, ij jar ak iñak ña etal ko men keḷọk. Bwe iḷak ruj im tōl im pukot e, ejako. Eḷak kaki jok, elo aiboojoj an Anij ioon ṃweo. Epiwaḷọk. Ie. Ak kōj ilo ke ij jino etal, epojak ñan an jok, ej 11 jiṃa. Ak 10 jiṃa, ta ñan 11 jiṃa. Im eba kwōn kakairiur bwe 12 awa emej. Ak ebooḷ armej. Im ke rej naatḷọk ñan e. Im kakōḷḷe kein rej pād ippaṃ. Tiljek kake. Ke ej etal, rej ba itok kọpe. Iba ke kōm men ṃōṃ ñan e rọọltok. A jān ijo ilo eñjake Jetōb in me kōrā in rikaki ej ba eṃṃan. Jetōb in me Jisōs ke ej ṃōj an peptaij, ej wanlaḷtak ba eñin ebuñ būruō kōj. Ij tōprakḷọk, ij roñjake ainikien, ej laṃōj turin ṃweo. Eṃōj ke ij etal deḷọñ, ij etal deḷọñ. Kajjirñe Irooj enaaj finish ṃaan iaḷ eo bwe ña ij deḷọñ. Eṃōj ij ba iọkwe, morning, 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 wōnṃaanḷọk, ejjeḷọk, a Irooj ej kōṃṃan bwe en jeḷọk, en jeḷọk iaḷ aō ṃōḷan. Eṃōj eo kar jab kōṇaan bwe en deḷọñ, ej etal ñan ṃōṃan kōrā in tikōn, ippaṃ tikōn ippān. Ke Jisōs ej itok ṃōk in kajju deḷọñḷọk, deḷọñḷọk. 11 aō ej Ak ej ba, eñin ejāde. Koṃ naaj itaak eñin ejāde, ejaje ṃan eo bōk ajri. Ebar etal kūṃwuri. Bōktok unokaṇ men, maroñ eo me kijen men in mour. Me Anij ear kōṃṃan bwe en men in mour. Bōktok kūṃwuri, kūṃwuri, kūṃwuri. Ak ebar ke ear ke bar jin. Ṃae ro ejako ḷañej kōrā tūrtok. Ebar ke ear. Wa in Jisōs, eba ta. Lio eṇ ej jino bōk kūtoon. Ak ej kajjitōk jipak. Ewōr ke emaroñ jipak. Ikar jab etal kōn aō kajoor. Ikar jab etal kōn aō maroñ. Ak ikar etal ilo etan Jisōs. Maroñ in me Jisōs ej ba, inaaj lewōj ñan eok, ñan kwe. Ke ij etal, ejako ke rej iiō. A Irooj ej kōṃṃan juon jab kilkil. Kōnke eṃṃakūt kajoor an Anij. Ke iḷak kōpeḷḷọk bwe ij jino etal etal ke bwi, bwi marmar. Bwijin mar, nemān mar. Ij deḷọñḷọk tok jar ko rej kūṃwur. Ḷak rej kallimjeke ilo etan Jisōs kabore. Rekabore. Eḷaññe kabuñ Jisōs. Kūṃwur, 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 ḷak rej kallimjeke. Joseph kallimjeke ba, ilo etan Jisōs, ilo etan Jisōs. Ren kar ba ilo etan Jisōs, ak rej jibwe Baibōḷ eo. Ak kain rot ilo etan Jisōs, Jisōs. Ekwe elōñ rainin rej kabore. Kabore ejjeḷọk. Im ij ba kōj men jeraaṃṃan bwe kōnke eñin kōṇaan an Anij. Ebar kōṇaan bwe jen bōktok bwe jen kakajoor doon im kōmāāṇāṇ doon ñan kajoor in. Etal, ij jab etal bwe kōn aerro ba kūṃwur. Ak ke ej jijet, joḷọk, ke ej jijet ioon pād eo ilo juon iaan ruuṃ ko, ri in kariwōj er. Ekwe tok jān naan ṇe ilo Baibōḷ. Jisōs ear etal im jar kōrā ledik eo, kariwōj ro jineer. Ekwe ri in ioon in. Ak ketak juon kajoor. Kōmiro diwōj. Ri diwōj. Rej jokwe diwōj. Ij ba taktō, pād wōt. Erijin taktō. Ilo etan. Ikōn lọñiin. Ij ba kwōn ba Jisōs. Āinwōt naan kar ba. Ij ba ñan taktō, bwe ippa taktō. Taktō ejja. Bwe ejeḷā ke emaat an raan. Emaat maroñ ippān. Ij ba ij taktō. Emaat maroñ. Ak tiṃoṇ ṇe ej pād ilo jādetok im bwebwenato ippān, rej bwebwenato. Jar ko jenaaj rej jab diọñō bwe rej mijak. Bwe ej ḷōmṇak in jidik ippāer. ke ij jādetok, ke ij jāde, armej ro rej ba, ānej mour. Ekwe ña ij jab jeḷā tok rej ba ānej mour. Likao ro ej kọpe. Ke rej lo aer, ro ej jino naaj itok ñan lañ in Jabōn. Ejjab kōn ña. Ṃōttan tok, ejjab kōn ña. Ak kōn kajoor in me ij kōnono kake. Ij ba kwōn ba jijet. Kwōn ba jijet. Ej kobatok kōnnaan eo mejān. Ij bar kōḷmānḷọkjeṇ jidik im laan kilaan Anij. Jetōb in eṃṃakūt. Ij ba kwōn ba jijet, ḷak ke ejjab. Ij kotak peiū. Eṃṃan ṃōj in dedeḷọk in. Ilo etan Jisōs. Ejjab iṃōk. Ilo etan Jisōs. Ḷōṃa aikuj in. Ij ba ñan ḷọk, kwōn ba jijet, jijet. Kwōj ukeḷọk ke? Aet, ña ij ukeḷọk. Kōn kajoor in etan Jisōs. Eḷap in kabuñ ñan Jisōs. Kein an Jisōs peptaij, ear eṃṃakūt. Im ilọk ñan aolepen jekā. Im kōṃṃan ri-kaḷoor. Ak ṃokta jān an kar kōṃṃan ri-kaḷoor, eñin tok ri-kaḷoor ro, ekar bōk kajoor in. Im ḷak in eñin ri-kaḷoor in ba, ij katakin koṃ ri-eọñōd armej. Im ke ri-kaḷoor in raar ḷoori, ekar ba ña ij lewōj maroñ in ñan ioon imen. Im aolep men otemjej koṃ naaj kōṃṃani, koṃ naaj kōṃṃani kōn kajoor in ilo etan Jemān Anij. Jen leḷọk kabuñ ñan Jisōs. Āliktata. Kōjro riit. Āliktata. Hallelujah. Koṃṃool Jisōs. Ilo 1 Korint 14 im 2 eoon. 1 Korint 14. Ilo ebukwōn ṇe ejjab koṃ naaj riit. 1 Korint 14 eoon. 1 Korint 14 jebta im 2 eoon. Ebukwōn ṇe ṃokta im ñan loe. 1 Korint 14. Jab, ebukwōn ṇe ṃokta, ebukwōn ṇe kiiō ke. 1 Korint 14 im 2. Kain eo ewōr an ebukwōn ṇe juon, bwe jen bar riit ak kumi ṇe im ewōr an ebukwōn ṇe ṃokta. 1 Korint 14 im 2 eoon. Riit kiiō. Bwe ij kōnono kōn juon lo, ejjab kōnono ñan armej, ak ñan Anij. Bwe ejjeḷọk armej ej meḷeḷe kake, ijoke Jetōb ej kōnono men kein, men ko rettino. Kōn ta ṇe? Kajoor an Jetōb. Ej aikuj ḷapḷọk armej kōnono kōn lo. Kōnke eñin ejjeḷọk juon ejeḷā. Ekwe. Ṃōttan tok juon bok. Galetia 3:22. Joḷọk bōd, Galetia 5:22. Ruj aṃ loe, Kōlōsia 5:12. Kōlōsia 5:12. Jouj im riit. Kwōj lo bwe men kein rej pād ippān, jemaroñ kōṃṃan men otemjej. Ak kwōj lo ñe yokwe men kein, jenaaj añkōt ṃōk ak ejjeḷọk tōprak. Ramata baba raba sikara baba mandere bobo. Eñin men eo Anij ekōṇaan. Eñin men eo Anij ekōṇaan. Eḷap ñe jej kwaḷọk kōn kajoor in an Anij, aikuj mour men kein ippān. Bwe jen maroñ in kōṃṃan men otemjej. Rainin, eṃōj an waḷọk aolep kakōḷḷe otemjej. Kraist epojak jepḷaaktok. Im kakōḷḷe. Ñe kwōj lo ke men kein rej mour ippaṃ, dipenpen wōt ippān Jisōs Kraist. Rapapamamanta. Leḷọk in kabbokbok ñan Jisōs. Koṃṃool brother Sylvia kōn jeje. Eṃṃan, leḷọk in kabbokbok ñan Jisōs. Ij kwaḷọk. Amen. Amen. Revival. Eṃṃakūt an Jetōb Kwōjarjar. Ei. Lale iien eo, lale an Jisōs kwaḷọk Anij epata. Amen. Amen. Ilo 14 eoon ṇe ilo bok in Mark 16 ej ba, tokālik ej waḷọk ñan 11 ro rej jibadek im ṃōñā, im ej kauwe er. Lale an Jisōs, lale armej raṇ ṃōj, ejjab ṃōṇōṇō ippāer, ak ekauwe er. Iaan, ej kauwe er kōn aer jab tōmak ippān būrueir. Anij ekōṇaan bwe jen etal jān men ko me jej dāpiji kapin ilo būrueir. Im ḷōmṇak bwe men ko jej dāpiji rej bōktok ñan kōj men eo Anij ekōṇaan. Amen. Ak ej kauwe er ej ba, kōn an pen būrueir im raar jab tōmak ro raar lo e ālikin an jerkakpeje. Ejja armej raṇe wōt raar etal ippān Jisōs. Ejja armej raṇe wōt rej ilọk ñan jikin jar. Ejja armej raṇe wōt rej bōk kuṇaer ilo eklejia. Ejja er wōt rej aolep Jabōt rej ilọk ñan jikin jar im jar. Ejja er wōt, ak Jisōs ej ba, enañin pen būruōmi. Eo toon ami ilọk ñan jikin jar. Eo toon ami ri rijin im tōmake ta eo ij kōṃṃane. Amen. Bwe men in rainin ej waḷọk ilo eklejia an Anij. Ak Anij elukkuun kijerjer bwe armej ro an ren tōmak ke an jilkintok Jetōb Kwōjarjar eo an bwe en kōṃṃan men in bwilōñ ilo kōj. Kwaar likūt peiṃ ioon ro nañinmej, kajjuto. Ekwe ej ankilaan Anij. Amen. Ankilaan Anij. Jisōs eḷak kar mej, ear mej bwe en bōkḷọk nañinmej jān kōj. Amen. Ak kōj jej nañinmej wōt kōn an pen būruod. Amen. Nañinmej ej itok. āindein ilo mour in. Ak kiiō ke ej aikuj jeḷā kōjerbal tōmak in ilo kōj. Im jetōb in ej mour ilo mour ko ad im kōnono ta eo Anij ej ba ñan kwe im ñan ña. Nañinmej ilo etan Jisōs, joñan maroñ. Ein jeṇe. Ta ḷe tano. Lale, ej make kōnnaan ippān. Ej make ba ñan e, ej make ba, diwōj jeṇe kein jeṇe. Laḷ in ej ba ñan kwe, something wrong. Jisōs ba, enañin to aṃ pād kwō jab tōmak. Eoon ṇe, Jisōs juon ṇe, im ej kauwe er kōn aer jab tōmak im pen būruod. Im pen būruod. Baibōḷ ej ba, epepen in ke, epepen eo an ke im bōd. Amen. Ej ba, kōnke eboor men in jeraaṃṃan. Eḷap aō lōke ṃani kōṇaan. Eḷap aō lōke jeḷāḷọkjeṇ eo iar pād ilo jikuuḷ. Imaroñ jerbal im eboor men in jeraaṃṃan. Aolepen men kein iar reitak, eṃṃan turuk. Ak men kein ejjab men ko rej bōktok aiboojoj eo an Anij ñan kōjro. Men ko rej pinej mejān in Anij. Amen. Wōn an penjak mejaḷ ṇe ilo men in? Ta ḷe? Jeraaṃṃan in mour in. Jisōs eḷak itok ej kallimjek jeraaṃṃan in. Ej jab kallimjek naan ko an bwe in pidodo im tōmake, ak ej itok im kallimjek mālōtlōt eo iar bōk jān jikuuḷ. Amen. Eḷap aō mālōtlōt, ña taktō degree. 60 taḷa juon awa. Ta eo inaaj ba kōṃṃane? Epenjak meja jān ta eo Anij ej ba. Amen. Ak revival an Anij ej jilkintok Jetōb Kwōjarjar bwe en kwaḷọk men eo laḷ in ejjab maroñ kwaḷọk ñan kōjro. Naan wōt ak ebōk jikin. Kūrtok men in, eitok. Kōnono ñan men in, etal. Ej ba, kōnke naan ej kōn mour, kōn naan ko rej waḷọk jān ro rej tōmake. Ñe kwō tōmak Anij, naan eo aṃ enaaj kūrtok, naan eo aṃ enaaj bōkḷọk, naan eo aṃ enaaj jeḷāḷe. Ej ba, Anij ilo kwe. Jetōb Kwōjarjar ilo kwe. Amen. Laḷ in im men ko ilo mour in ren bōjrak. Ḷōmṇak kōn men ko ilo mour in ren jako. Ak bōntak juon iaan rikaki ro ad. Ak bōntak, bwe jen anjel. Ej ko jen. Ej bwe ṇa ba, etal ṃōk ippān homeless ro. Ei, aṃ roñ, aṃ roñ, aṃ roñ, rej ḷain. O, eṃōj jen. Errọ. Jen o, eṃōj aji. Ta ej kōṃṃane, ejjab kallimjek men ko me ilo e. Ej kallimjek men ko Anij ej letok. Eḷak ilbōk 1,000 taḷa etal jān ia? Im eḷak kōnono an kwaikuj, kōmro ij, a ña ikōḷe, a ña, a ña, a ña. Eo, ej kōn Anij ke kōṇaan bwe jen kile e. Ña ij jab kile ṃōḷōt eo aō. Amen. Elukkuun kijeer. Elukkuun kijeer Anij. Elukkuun kōṇaan. Elukkuun kōṇaan. Ña ij kile. Ña ij kwaḷọk aiboojoj eo ñan e. Ij jab kile. Ij jab kabūroṃōj e. Ej Job im rọọl. Anij ej rọọl Job. Āinwōt arro bar jeḷā Job. Eḷak rọọl, jejjab lo eṃṃan eo an. Jejjab lo kōṇaan an kōṇaan. Anij ej ettōñ, ñe kwe ej ṃōṇōṇō, ej bar ettōñ ittarro. Aolep men ko kōjro ej kōṃṃani, Anij ej kōṃṃani. Anij ej bar metak. Ebaj kar etal ilo an rainin ej ba, Jisōs ba. Jisōs, Baibōḷ ba Jisōs ear jiañ. Ear jiañ bajjek. Ebar jeḷā būroṃōj, ebar jeḷā eñjake metak kein ad. Ebajjek kōn eñjake ke. Unin an Anij jilkintok Jetōb Kwōjarjar en bōkḷọk metak ñan kōj. Emaat metak. Ak unin an Anij metak kwe kab ña kōjro ej kōmetak e. Kōjro ej kabūroṃōje. Kōjro ej kōjoole. Kōjro ej maroñ e. Ak Anij ej pād ilo otemjej bwe kōjro en jeḷā e. Amen. Kōjro en lo e ilo ta? Ilo naan ko an. Ñe ejabwe naan in Anij ilo kwe, kwōban keememej Anij. Ebajjek, kōnke e naan eo. Ñe ejabwe naan in Anij ilo ña, elukkuun pidodo bwe ña in maroñ Anij ilo iaḷ ko aō. Epidodo bwe en reel ñan men ko an laḷ in. Im ejjeḷọk uwaak jān Anij ej itok ñan ippa. Im ippaṃ. Amen. Hallelujah. Oi, oi, kōṃṃan ḷọk in. Etke Jisōs ear kauwe armej rein? Kōn an pen būrueir. Amen. Jete eṇ kwō lale 4 tala. Ak kwō lale tok eṃōrā juon eṇ armej ej kwōle ijeṇ. Aet. Anij ej kōttar ñan kwōnaaj lale. Kwōj keememej Jisōs ear ba, ke iar kwōle, koṃ ar jab naajdik. Ke iar maro, koṃ ar jab keidake. Ke iar naan men, koṃ ar jab lotok eō. Ro ba, Jisōs, ñāāt in kwaar kwōle? Ñāāt in kwaar naan men? Ñāāt in kwaar naan pād ilo kalbuuj? Eo, jabdewōt eo ej kōṃṃan ñan ro jet, ej kōṃṃan ñan ña. Amen. Jet iien emaroñ maroñ lo juon armej. Ak kōn ke ro ej watōk e, ej juon etal wōt. Kwōj kabūroṃōj Jisōs. Bwe Jisōs, Jetōb Kwōjarjar ear tōl eok ḷọk iien kwōn lo e, kwōn jipañe. Ak kwō lo e, tōl eok ḷọk iien kwōn jipañe. Ejjab itok kanniōk im ba ḷọk iien jeṇe. Itok ḷōmṇak ke me ri bōd, ba ḷọk iien, Anij ekōṇaan bwe in jipañ ro jet. Amen. Eñin jerbal an revival an Jetōb Kwōjarjar ñe ej wōtlọk. Ñe ej wōtlọk im mour ilo mour an kajjojo armej, etōrḷọk kōj jān bwe jen kōṃanṃan ankilaan Anij. Jaar kōnono Galetia bwe men ko leen Jetōb, iọkwe, ḷọjekṃan, tiljek, aenōṃṃan, aolep men kein. Jeḷā etal ilo iaḷ in ilo juon armej aikuj, ej aikuj wanlōñtak iọkwe. Amen. Ebajjek, leen Jetōb ej pād ilo kwe. Revival eo an wōtlọk ilo kwe. Ilo kar ijeḷọk bwe ilo, waḷọk iọkwe. Ta eo aṃ aikuj? Ekwe lukkuun eo, men eo emaroñ kōṃṃane. Revival ejjab ilo kōnono, action. Amen. Aet, elukkuun ḷap kōnono kōn Baibōḷ rainin. Ak edik mour kake. Ero jab mour kake, ero jab action. Ñe naan wōt, ak ejjeḷọk tōmak, tōmak eo emej. Amen. Ke ro ṃōttan ñan jikin jar, jikin jar ro, o, eṃṃan naan eo, bōtata ṃōk, ilo, emej. Anij ekōṇaan bwe jen tōmak kōn men eo mejaṃ ejjab loe. Reel būruōṃ kōn men eo, kōjatdikdik kōn men eo kwōjjab loe. Hibru 4:1. Ilo 11. Ej ba tōmak āinwōt ñe reiḷ būruōṃ im dim būruōṃ kōn men eo mejaṃ ejjab loe. Āinwōt ñe eṃōj aṃ loe. Amen. Eṃṃan naan in revival. Okay, jab bōk men in. Amen. Jān ke ej bōk ñan tulọk in an Anij. Āinwōt ro lale kōj jen toon an kwaḷọk. Anij ejjab ñale kōjro. Men in eṃṃan ippān armej, ej baj kattoot wōt jar eo ṇe. Ak kwō jab ba, ak ej baj kattoot wōt Anij letok mour ñan ña. Ebuñ rainin. Eraan ilju. Eḷak kar ewōt, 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 ewōt. Ñan kwe, ak kwōj kōjro ñan e. Amen. Anij ñan kōjro letok mour. Ak ta kōjro ñan e? Kōj kab jilñuul ita. Kattoto rainin. Katak kijenmej ippān Anij bwe men ko an Anij ren ḷap ilo kōj. Bwe Anij en ṃōṇōṇō im jokwe ilo mour ṇe aṃ im mour eo aō. Kōjro ilo iaḷ in, armej rej jab lo kwe, wōn kwe, ak rej lo Anij. Ejjab ḷeeṇ, bajjek, kwōj jab lale ke. En juon mour eo an bajjek, kōnke ej pukot Anij ilo mour eo an. Ejjab lio eṇ, kallik jibboñ men eṇ, kallik kadekdek men eṇ, kwō lale meram eṇ ilo e. Eṃōj an pukot Anij ilo mour eo an. Rainin, armej rej, Baibōḷ ej ba kōn an nana lōñḷọk, iọkwe an elōñ ej ṃōrorḷọk. Amen, right? Iar iọkwe Anij inne, ak iḷak lale, ta eo juon. Okay, kōn lale, ijo. Nana in ilo e. Im ṃōrorḷọk iọkwe eo an ñan Anij. Kōjparok kōj bwe revival ejjab itok im kōttar. Revival ej itok ñe eṃōj an itok im etal, erro ej aikuj etal ippānḷọk. Bwe Anij en kōttar ro rej kōṃṃan ruṃwij, enaaj itok im etal ñan ta ṇe ba. Baibōḷ ej ba, epepen in, epepen in, lōptok jeṃḷọkin iien. Kōjro ban kōjeraṃ ṇo eṇ, ri-toktok eṇ. Amen. Ejjeḷọk juon men ej kōjeraṃ ṇo eṇ ñe ej likūr, ri-toktok eṇ, etọr aolep kain men. Jeban kōjeraṃ. Ṇo in Jetōb Kwōjarjar rainin eṃōj an rup im tōptōp. Eo ejjab pojak limi im joḷọk jān. Eo Jetōb Kwōjarjar eban kōttar. Eban kōttar eō ñe ij kōṃṃan ṃōtō. Ilip eṇ bajjek, kain ṇe, ṃan bajjek ilo men ko an mour in. I'm sorry. Jenaaj ṃōṇōṇō, jenaaj ṃōṇōṇō. Kaṃṃoolol Anij kōn juon naan eṃṃan. Eḷaññe ejjeḷọk iọkwe ippān juon armej, ejjeḷọk naan kwaḷọk, ejjeḷọk naan pād ilo jerbal in an Anij. Men ko leen Jetōb, Baibōḷ ej ba, men eo ṃokta ba iọkwe. Iọkwe ej kōtbuji, elōñ jerọwiwi, im pineji. Amen, eh? Kwō bar tok ñan ña im kōṃṃan men otemjej rejjab eṃṃan, iletok iọkwe im kōtbuji im jab loi. Ḷak letok iọkwe eṇ ej pād. Leen Jetōb. Men ko an revival. Nana otemjej rej itok ñan pād eo, kōtbuji kōn iọkwe, kwaḷọk iọkwe. Amen, eh? Amen. Jetōb Kwōjarjar. Hallelujah. Jen leḷọk bwijin kabuñ ñan Jisōs. Hallelujah. Glory to Jesus. Bwe en jar ippān ak rej ba bōk kōrā ṇe bwe en mijake. Bōk jān ṃwiin bwe en mijake. Raar reitok ilowaan turōṃ, turōṃ. Eṃṃaan eo ekōto rikaki in jipañ. Ilaḷ retok im jañin kōrā eo, joṃaantak aolepen kooḷan bōran. Im ej errā ippān errā. Ear ba itok bōktok e. Āinwōt an tūrin ṃōṃ ia kajjitōk. Iuṃwin ṃōn jar eo eṃṃan. Ejjab juon ṃōn jar eo eṃṃan, a juon ṃōn jar eo eṃṃan, eo bwe jino jerbal. Kajjitōk ṇa tūrin ṃwiin im ba kalimjek meja. Kōrā eo ejjab kōṇaan kalimjek meja. Ba kalimjek meja. Ejjab kōṇaan kalimjek meja. Ilo etan Jisōs kalimjek meja. Ear reitok im ear kalimjek meja. Ij ba ilo etan Jisōs kalimjek wōt meja. Ear reitok im ear kalimjek meja doon. Ejjeḷọk naan in ij ba, ejjeḷọk naan in ij ba. Ak iar ba lale kwaar roñ, kalimjek wōt meja. Kōrā in ear kalimjek meja, kōrā in kalimjek meja doon. Mejān ekkaḷoḷo ej pād ilo ña. Kōrā in ej reitok im lale, ilale. Ej jino an oktak mejān im jino mouj ijin mejān ilikin an būrōrō. Oktakḷọk, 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 ij ba, kwōn ba Jisōs ej iọkwe eok. Im kōrā in ear Jisōs ej iọkwe eok. Jino wōt an ba. Ba Jisōs ej iọkwe eok. Jisōs ej iọkwe eok. Kab raan laṃōj, laṃōj, emaat ālikin laṃōj. Ij ba, bōtōl ṇe ippaṃ kwōlo jerbal im jeraaṃṃan. Ejjab. Read Bible. Read Bible an Anij im naan wōtlọk ioon ro rej tōmake. Ṃae ij kōḷmānḷọkjeṇ men in Anij ej kōṃṃane. Ṃae ṃōkaj eo ijin im jino kiki ilo juon ṃōṃōṃōṃ ro joñan wōt bwidōṃ eo. Lekin ij ṃōkaj eo, baba lale. Kọkkure kiki ej ba ñan etal, ta ṇe leḷḷap. Iar jutak im iar ba, kwō jab jān tok mejaṃ, ṃwiin loe. Kwōj kọkkure naaj ro kiki, kwō jab jān tok mejaṃ, jān tok mejaṃ kiiō ṃwiin loe. Iar jab jān tok ilo etan Jisōs. Oror in ṃwiin jab bar, jab bar deḷọñ tok lowaan, oror in. Jetōb Kwōjarjar ej lukkuun kajoor. Aolep men rej bukwelōlō im kabuñ. Ta ṇe ke Irooj mijake? Ke eo ilo kōj eḷap jān eo ilo laḷ. Amen. Ekwe jen kotak pein ijoko ij pād. Jemem ilañ, koṃṃool. Koṃṃool kōn men otemjej ko kwōj karōki. Koṃṃool kōn rōki, Alison im kōrā in rōki. Baaṃle eo an ro nejin ro jibwin. Jema, koṃṃool kōn ke kapit in ejjab pād ilo jouj, ej tọọr, ej maroñ tọọr ioon bōraer in, kwōdeak ko im tūrin nana ro, eñin ej bar tọọr ioon kajjojo rōki rein. Im ro nejier im jibwier. Jema, koṃṃool kōn aṃ Holy Spirit. Hallelujah. Eo ej ilo kōm. Eo ej kōṃṃan men in bwilōñ ilo kōm. Kōjeraaṃṃan armej rein aṃ. Jema ilañ, koṃṃool. Aje eo ej otemjej. Kūrtok eo ej jañin bōk Kraist, ij jiroñ eok ilo etan Jisōs. Kwōnaaj bōk Kraist kiiō ṃokta jān allōñ in laḷ, allōñ in jeṃḷọk. Ij kūrtok eok ilo etan Jisōs. Ilo tōmak im ilo lōke, ke ta eo ej ilọk ñan Anij enaaj jepḷaak kōn ta eo ij ba. Jepḷaak kōn ta eo ña ij kōnono kake. Kwōj jañin bōk Kraist ilo etan Jisōs. Kwōnaaj bōk Kraist. Ij kōnono ta eo Irooj kwōj likūt ilo lọñiō bwe in kōnono. Āinwōt juon speaker. Ña ij speaker, kwōj mic. Ij kōṃṃan ta eo kwōkōṇaan bwe in kōṃṃane. Jema ilañ, kōjeraaṃṃan armej kōjepḷaak kōm ilo aenōṃṃan kab jokane. Kōpeḷḷọk tōrerein ko an rōki Alison baaṃle in ilo jabdewōt ko an. Ilo etan Jisōs ña ij jar, ña ij kōnono Jisōs. Naan ko jān lo im ḷōmṇak ko ilo būruō ren eṃṃan iṃaan mejaṃ, O Jeova, Dekā im aō lọmọọr. Im aolep ren ba, amen. Im kabuñ ñan Jisōs. Jisōs ej rọọl.